Beautiful atmosphere, beautiful landscape. Qummukajaaqaqa nitteqalunil isseqaa aamma. Jeg synes, det er gået godt. Det har både været hårdt, og det har også været koldt i år. Nalunngilara ulluni tulliuttuni pingasuni timikkut eqqarsartaatikkuttu pinngortitarsuarmik nalissaqanngitsumik avatangiiseqarlusi nuannaarnermik, pikkusunnermik, qasunermillu misigisaqarfigissagissi. Tassa ukioq manna ukiut 22-issaat Arctic Circle Race ingerlanneqarpoq. Taava nunat assigiinngitsut 14 peqataatitaqarput, aamma nutaatut Singaporeminngaanneersoq peqataavoq. Tassa qallunaat tasamani najugallit arpaqataaniarlugit nalunaarsimavoq maannakkut tassa aallaqataalluni. Taava arpaqataasut 104-aapput, taakkunani nalunaaqutaq qulinut tassa aallartut 101-iupput. Taavalu pingasut ippassaq tikinngitsoortut taakkua periarfissinneqarput erniinnannguaq tikikkunik taava nalunaaqutaq aqqanernut ulloqeqqata qeqqaluunniit aallarfigisinnaagaat. Tassannga kingusinnerussapput tassa ajoraluartumik ulloq appassaaninngaanniit peqataaginnalissapput. Tassa maani Nalunnguarfimmi pisarnertut aallarput aammalu inuit 4000 sinninngikkuni tamatuma missaani tassa isiginnaariarpassuit takusinnaavagut, alutornaqaaq aamma silaginnermik. Taavalu aamma kaavillariarlutik una illuatungaatigut uteqqikkamik taava nunanut timaanut tassa aallakaapput. 160 kilometertussat tassa 50 kilometer sinnilaarlugu ullumikkut ingerlaffigissavaat. Taavalu 30 kilometer sinnilaarlugu aamma 100 kilometer ullumikkut ingerlaffigissallugu. Nunat timaanut maanngaanniit 18 kilometer missaani ungasitsigisumut taavalu qeqqanut majuarlugit tappuani kaaveraarlugit utimut campeqarfissamut maanngaanniit 3 kilometer missaani kangimut illoqarfiup avatinnguani campeqarfissamut pissapput. Tassa pisarnertut sakkortulaassaaq aamma aputikilliornikuugatta ulluni kingullerni. Taamaattumillu aatsaat piffissaq qanillisoq apeqqilaarluta. Taavalu aamma manngoriarluni issileqqeriarami arpaffissaat ilaatigut pikkunalaassaaq aput manngernermik. Pissanganarpoq arlaannik tassa kimillatsitertoqarsinnaanera aamma tammittartussat tamakku eqqarsaatigalugit. Kisianni soorunami sillimaniarnikkut isumagineqarput nakkutigineqarlugit aamma aqqutaa tamaat. Tassa nuannisassagunaqaat aamma Kangerlussuarmi DM-imi suleqatigisaratsigu maani silassamik sukumiinerusumik misissuissuttaramisigut. Taava takusinnaavarput tassa ullumikkut nuialaarluni minus 20 missaaniittarluni pissasoq taava aqagu aamma taamatukanni kisianni issinnerulluni minus 25 angusarnissaa arfininngornermi taanna naatsorsuutaavoq. Taava malugillualaassavaa tassa ingammik nunat timaani aammalu anoroqalaarnerani aamma soorunami nillernerujussuanngussagamik pissanganassaaq aammalu campimi unnuiffissaat tassa tupeeqqani peqataasut unnuissaagami aqagu tupeeqqani peqataasut unnuisartussaapput kiassagaanngitsuni. Taanna aamma malugillualaartarpaat. Taavalu aamma nerisassat nammineq isumagisarpaat. Taavalu soorunami isumagineqartarput allatigut massageriasoqartarput napparsimaveeraqartarpugut. Tassa ukioq manna marlunnik nakorsaqarpugut taavalu napparsimaveqarfik. Sygeplejerskit allallu peqataapput, qatserisartut, politiit, sillimaniarnermi ikiortillu. Taava allanik eqqaasaqassagutsigu tassa ukioq manna pikkunarnerulaarpoq ilaatigut pissutigalugu ilaatigut soorlu kiffartuunneqaratta suliffeqarfiit ilaanni illiniliortut taavalu aamma oqimaatsumik assartuinerit. Taakku eqqarsaatigalugit tassa qamussuit aappaa aserornikuugamik. Taamaattumik nuna timaani campiliorniarneq ajornarsilluni. Tassa containerit arlaqartut assartortittaratsigit taavalu atortorpassuit ikiuuttullu. Taava ukioq manna allatut ajornartumik tassa illoqarfimmi qanittumi inissamik nassaarniarsimavugut campeqarfiliorsinnaajumalluta aammalu Arctic Circle Race ingerlatiinnarumalluni. Qujanartumik iluatsissimavugut taanna. Illoqarfiup tassa timaatungaaniissapput. Taamaakkaluartoq aamma tassa nunap timaaniittutut aamma misigissapput kisianni aamma isikkivigilluni illoqarfiup tungaanut taanna aamma alutornarunarpoq. Johanne Davidsen. Sisimiuninngaanniit. Pikkunaq. Naatsorsuutigisanni qummukajaaqqarnerugami ujakkaartoqarpiarani. Ajunngilaq. Ajorpallaanngilaq. Kinguleruttoorluni kisianni nillertinnera malunnarpoq ualikkut. Tassa apuunnissaa taanna kisianni anguniarpara. 160. Qujan. Maria Fleischer ateqarpunga, Nuumminngaanneerpunga. Nuanneqaaq kisianni issinnermut uanga krampeqattaarama. Kisianni ajunngilaq nuann. Apuukkutta qujanassaqaaq kisianni ullumi naannerulaarami aqqutissarput. Isumalluarpugut. Ippassaq 40 massakkut 30. 100 kilometer peqataassuunga. Qujan. Vittus Salmanni, Maniitsormioq, kisianni Sisimiuni najugaqarpunga. Ippassaq ingerlaarnersoq qanoq ippa? Ippassaq nuanneqaaq, pikkunaqaaq, qummut, qummut, qummut. Issinnera? Issinnera aamma pikkunarpoq assut. Kiinnamut, timimut finishinullu. Ullumikkukkut qanoq neriusaarpit? Ippassartut soorlu ingerlaniarunartunga. Ingerlassuarna. Qujanaq. Qanoq ingerlaarnerit? Qummut sakkortoq. Kiagupput. Kisianni kiammiit pivaat. Isseruttortoq. Soorlu ippassarni anorlinnginnerugami iluarnera. Ippassaq anorlerneq. Maanga ilissava? Susanne nivingatiinnarajunga. Nivingaannartoq. Kiinami seqininnuivaa. Sakkortoq, sakkortujuara maratonimut naleqqullugu. Maratonertarama. Aap. Isuaatsi allaaneroqaat. Qanoq ateqarpit? Siv, Kangerlussuarminngaanniit. Aap. Soo. Aatsaat peqataavit? Aatsaat peqataavunga. Ippassaq ingerlanerit qanoq Ajunngilaq. Ulluaqqataqaqqat aallarpugut. Ulluaqqataqaqqat aallarpugut. Ajunngilaq. Kisianni sakkortuulaarpara. Aap, nuussinaartikeriarassi ila. Aap, taava stressilaarluta. Suu. Issinnerami? Issinnera aamma sakkortuulaarpara. Ila maratonimi arpaannaavittaratta taava kisianni massakkut uneqattaarlunga. Taava nissut allatut atorlugit tallillu. Ingerlalluarina. Qujanaq. Altså, det er lidt koldt i skyggen, men altså, nu man kommer ud i solen, så kan man alting. Og i går? I går var fuldstændig perfekt. Masser af kræfter. I dag lidt mindre kræfter. Hvor langt løber du? Mini. Mini SCR. Okay. Og det går godt? Det går så godt. Det her vejr, det man drømte om, og så får man det. Det er så smukt, altså. Nå, fortsat god tur. Tak for det. Issinnermut ilaa manna nuillugu. Ingerlalluarpit? Ajunngilaq, ja. Ippassarli ajunngilaq. Qassit kilometerpit? 100. Minnaanerpit? Mangani. Tassa siusinnerusukkut taanna eqqaanikuusarput aput tassa mangulaarluni nillertingaatsiarnikuugami taamaammat aput sumiiffinni assigiinngitsunik manngersorujussuulluni. Tassa tammikkaangamik anningaatsiartarput ilai. Tassa annikitsuaninni ajoqusertoqalaarpoq taanna. Tassa oqaatigisinnaavarput taamatut. Taavalu aamma unittoqalaarluni. ACR-mi Sikahemiippunga. Ilaasoraara nakorsaq. Kalitaqarpugut. Innangasumik angallasseriataassagaluarpoq. Taava isumannaallisaaneq nakkutigaara saniatigullu nakorsaq imertitsivinni aqqutaaniluunniit siumuigaangatta misissortarpaa qerunneqarnersut. Allatulluunniit ippigisaqarpat misissorlugu. Arlaannik pinartuinnaq naammattuugaluarpisi? Angisuuniunngitsoq kisianni mikisunik qerunnerit naammattoorpagut. Issittukasiugami aamma? Suu, una aqqutaata affaa alanngoqarnermik taavalu anorsaannguarnera nillertorujussuugami qeruttut tallimat sinneqareerput annikitsunik. Angaju, ukioq manna peqataavutit sulerivit? Tassa taamatut aasiit raatiumi ilanngutasseeqattaarpunga toqqaannartumik Iridiumikkut, taavalu oqarasuaatikkut toqqaannartumik lokalraatiumi ilanngutasseeqattaarpugut campiminngaanniit imertitsivinninngaanniillu. Issinnermut ullumikkut kisianni Iridiumikkut aallakaatitsilerlungalu Iridium qamittarami batteria ulikkaaqqagaluartoq. Taava qiulilaaraluarpunga. Kisianni ajunngilaq. Ilaagami akiani ilaavoq. Qanoq ippa manna? Nuanneqaaraasi tassa sisamassaa imatut ikioqataavunga. 2012, 14, 16, ukioq manna 18. Silaasi eqqortuavillugu. Peqataasarnitsigut tamatigut tassa sila silagittuaannavippoq. Issersuarmi puigortoorsimagaluariga. Kisianni taamaakkaluartoq ajunngilaraasi angallassisuugama ajunngivissoramik makkua Nielsikkut taamaaruattuaramigaasi tassa tammarnaveerpugut. Qanoq taarpit? Aja, aja. Minnaanerpit? Sisimiut. Qanoq ippa aqqutaa? Sakkortuvoq. Kisianni nuannivataa. Ippassarminngaanniit qanoq inneruvoq? Issinneruvoq. Qassit kilometerpit? Naluara. Naammassisngi. Qassit 20-una, qassit 20-una. 100 kilometerniarlugu. Aqagumut qanoq neriupparpit? Apuukkuma naammagara. Nuanneq. 1 kilometer ullut pingasut. 500. Issinnaami. Tassa taanna sakkortussutigigamigit aamma. Qanoq ippassaq? Nuanneq, aallaqqaammut kissanneqannginnama artorsassamaaraluarama. Taava massakkut ingerlaareerluta seqineq inuereerlugu timiga kissareersoq. Oqiik, immaqa aatsaat aqagu takinerussaaq taava immaqa artornermi. Hello. Qanoq ippa ullumikkut ingerlaarnerit? Siullermik nilleriarlugit kisianni ingerlaaleratta imaat kiatsikkiartoq nuannersuarpoq. Aqqutaa? Aqqutaa ajunngilaq. Nuanneqaaq. Ippassarmi? Ippassaq qungujulaannaavillunga ingerlavunga nuanninngaarmat taava ullumikkut. Aamma taamapajaaq kisianni nillernerugami ullumikkut. Første dag var i hvert fald super fin. Det er koldt, men sol, så dejligt. I dag har det været noget koldere, synes jeg. I hvert fald i starten. Der kom jeg til at fryse en del, så i dag blev det en lidt tungere og lidt hårdere dag. Imertitsisuuvunga arpattuni. Taava tikittimertittarparput aamma oqummigatsaani tunilarparput. Skaarsattaalereerput. Ai, 30-tuaaniartarput tamatta tikittarnanga. Qanoq taava suliaqarluni? Kajuminnaqaaq Siila attaaqaa. Nillertikkiartornerani malunnarsivoq, killigititarput. Una kingulliup tullia imertarfik K2-mi taasagarput taanna. Tassa imatut oqaatiginikuugatsigu nalunaaqutaq tallimanut. Tassunga apuussimanngitsut naliliiffigineqartassasut. Tassanilu nalilersuinermi aalajangertoqarpoq, kingulliit arpaqataasut suli tassunga apuussimanngitsut, apuunniarnissaminnut piffissaq atugassaat sivisuallaassammat allatut ajornartumik unitsinneqartariaqartut. Tassa issittorujussuugami unnukkut taavalu aamma ikiuuttut aamma sivisoorujussuarmik ullaaralaarli silamiittaramik taamaattumik aamma illersorneqarsinnaasumik iliuuseqarlugit tassa unitsitsipput, taakkua juryusut aammalu sillimaniarnermi suliaqartuusut. Tassali qujanartumik amerlanerit tamanna paasilluarpaat. Tassa unnunnerulaartukkut, issisiut minus 28 angusaleramiuk, taava qularnanngitsumik tassa minus 30 angusarsimassavaa unnunnerusukkut. Kangerlussuarminngaanniit ilimasaarut pisartagarput naapertorlugu tassa minus 30 angusartussaagamiuk. Tassani Nikolaj Nielsen. Nikolaj Nielsen tikittoq 100 kilometer pingasut ingerlareerlugit. Pingasut ingerlaarlutik aqqutaa qanorpa? Ullut siulliit marluk taakku isumaqarpunga sakkukinnerusoq. Ullumikkut ikkunaaloqaaq issinnerugami ippassaanermi. Tak. Hvordan gik det i dag? Ja, det gik fint i dag, men jeg kan godt mærke de to andre dage. Jeg begynder at blive træt nu, så super dejligt at være tilbage. Og du skal hjem igen i dag? Ja, ja, jeg tager tilbage, og så er der GM på tirsdag, 10 klassisk. Det bliver hårdt, så ja, jeg tager bare tilbage der og så forbereder mig. Man synes altid, det er super hårdt, men det har været en af de længste circle race, tror jeg, fordi det er koldt, og sneen er så ny og langsom, så man skal virkelig kæmpe for det. Selv på det flade, så skal man løbe og næsten stage nedad også for at køre ned ad bakker. Så på grund af kulden, så har det været et rigtig langt løb, jo ikke? Og specielt til i går var det en lang dag med 58 kilometer. Ja, så det er udfordrende. Det har været et af de hårde. Mimi, qassit kilometer ullut pingasut? 100. Qanoq ingerlavugut ullut pingasut? Ulloq siulleq assut oqinaarakku pissanganikuunermik 38 kilometer pujallunga, ingerlaarlunga, trænersimallunga sianiginagu. Aqaguani 27 kilometerimut pujaavataarlunga ingerlaqqatukkama sakkortunaavataarlugu. Ullumikkut ajunngikkaluarpoq issinnermik, issia unamminarnermik. Kisianni qatsissumut pigaangatta anorimut assaa. Jeg synes, det er gået godt. Det har både været hårdt, og det har også været koldt i år, sammenlignet med sidste år. Men i dag var rigtig dejligt. Qummukajaaqaqa nilleqaluni isseqaaq aamma misinnaqaaq. Issittaraluarpoq issikillisarluni ullukkut ukiuni kingullerni kisianni massakkut issiinnangajaavikkami. Issi nilleq. Hej, Lars.